Biraz şivem olduğundan özür diliyorum. Benim kökenim başka ülkeli ama Türkiye'de 7 senedir yaşıyorum. Nerelisiniz? Ben İran Türklerindenim. İran. Evet. Ben Müslüman değildim tamamen. Ateist miydiniz? Yok, onlara girmeyelim. Ama ben araştırdım ve gördüm ki Allah Subhanahu Teala başka dinleri de okudum. Tevrat'ı da okudum, İncil'i de okudum. Sonra Kur'an'ı da okudum, anlamını okudum ama düşünerek okudum. Sahabe bizim en güzel örneklerimizdiler. 23 senede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara dini öğretiyor. Kur'an'a imanın var diyor, evet varım diyor. Ama neyine imanın var? Cildine, söğütüne. Bir şey soracağım size. Şimdi izleyicilerimiz şu anda sizi yakaladık. Merak ettiklerini ben size soracağım. Ekran başında şu an merak edilen soruları hemen hemen tahmin edebiliyorum. İslam'a geçerken neyden etkilendiniz? Neden İslam'ı seçtiniz? Ben Allah'ı tanımaktan. Ama diğer Allah'ı din... tanımıyordum eskide. Allah'a bize miraslık gelmişti. Diyordu babaannemiz demişti bir Allah vardı, yaratmış falandı. Biz gerçek değerini anlamıyorduk. 7 sene Allah'ı tanımaya çalıştım kainat delillerine. Allah'ı sevmeden ve tanımadan sevemezsen Hristiyanlar gibi bir kulu getirip eşit yapıyorlar. Sonra görüyor musunuz? Allah'ı tanımamaktan kaynaklanıyor. Meğer kainatta düşünüp Allah'ın yarattıklarına düşünelim. Şimdi bakıyoruz galaksilere. Kaç milyar seneler yol geçsin bazısına ulaşacaksan. Tamam, bunları yaradan zat kimdi? İkinci delilde şer'i delilden Allah'ı tanıyacak. Bilecek o zatın ismi Allah'tı. Bakın Kur'an'da geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben her zaman diyorum Bismillah. Fatiha çok zaman. Şimdi bak camide de söylüyorum. El Fatiha. Herkes de diyor. Fatiha'nın manasını anlıyor mu? Bismillahirrahmanirrahim ne demek? Anlamayacaklar. Bakın Bismillahirrahmanirrahim'i ben kısa açıklasam anlayarsınız. Allah'ı kendi ismi lafz-ı celalesine yemin ettirerek, aracı koyarak Rahmanurrahim, yani rahmeti sonsuz olan, asla rahmeti o birisi şeylere benzemez. Anne der merhametlidir çocuğuna. Ama Allah'ın rahmeti ve merhameti sonsuzdur. Rahmanurrahim bu anlamdadır. Onu aracı, ona yemin ettirerek Allah'tan yardım istiyorum. Biz Arabi kelimesinde yani yardım istiyorum senden. Bizden her işimize başlamak... Evet, ve bunu anlamadan işe yaramaz. Maalesef bir örnek veriyorum size. Burada Felak mesela suresini okuyorlar ya. Halak yerine halak diyorlar. Diyorlar Türkçe'de de hı yoktu. Nokta götürüyor. Halak yani yaradan, halak yani kuaför, estağfurullah. Bak Allah'a bilmeden ihanet oluyor burada. Ama şimdi sen Burada tecvidler de önemli yani. o tecvidler yerinde başka, bir de anlamadan okuyor insanlar. Anlamadan olmaz. Anlarsan ki felak sığınıyorum sabah aydınlığının yaratıcısına. Senin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım diye. Evet. Bakın iplere, düğümlere üfleyip büyü yapan üfürükçü kadınların şerrinden ve erkekler. Şimdi çok insanlar burada gidiyorlar muskaçı hocalara, düğümlüyorlar, üflüyorlar, asla boynundan büyü yapıyorlar, aslıyorlar. Bu felekin manasını anlasaydılar, Allah, bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sahih hadiste, Buhari'de, Müslim'de geçiyor. Buyuruyor, Allah subhanahu teala yerleri göğleri yaratandan bu güçlülükte korucu göndermemiş. Felekle nas. Bunlarla korumak için nazardan getiriyorlar, taştan, muskadan istiyorlar korunmaya. Böyle olmaz vallahi. Allah'ın indirmiş olduğu ayetler varken yani felahın anlamını bilmeyenler helak olur. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme saygımız diyorlar yüksekti. Ama Resulullah'ın neyine saygın var? Emrine göre saygın olan. Bak bir tavsiyede bulunuyorum herkese. Belge olmadan biraz sorun. Rica ediyorum sorun insanlardan. Bir hoca diyor ki böyle yap diyor, hoca dedi böyle, tamam olmaz. Vallahi o bir hoca vardı ya, bir isim söylemeyeceğim biraz sizin yanınıza göre. Ki çok insanları aldattı ve sonra anlaşıldı. Sonra bakın eğer Kur'an'ı anlasaydı bu toplum vallahi ona aldatılmazdılar. Şunu soracağım. Bizler kadınlar açık giyiniyor deniliyor. Bizler işte para yetmiyor deniliyor. Şu sıkıntım var, bu derdim var. Biz dertlerin arasına boğulmuşken acaba gerçek dünyayı mı unuttuk? Yani buradaki yalancı dünyayla oyalanırken gerçek dünyayı unutuyor muyuz? Gerçek dünya nedir? İnsanın ruhu aslında gerçektir, bedeni değil. Ruhumuza nasıl erişebiliriz? Şura suresinde 30. ayette Allah subhanahu teala şöyle buyuruyor. Tamam belalar ki sizin başınıza geliyor. Açlık olabilir, yoksulluktan dediniz, canından, doktordan, beladan, hastalıklardan. Tamam yaptığınız günahlardan kaynaklanıyor. Ve ben çoğunluğunu affediyorum. Müslüman çok para kazanmamalı mı? Şimdi şöyle bir algı var.
Müslümanım, ya az olsa da olur elhamdülillah. Aslında aza kanaat etmek gerekir, tamam, ama Müslümanın da kudretli olması gerekmez mi? Evet. Gücü elinde bulundurup yardım etmek gerekmez mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, üstün el aşağı elden daha iyidir Müslüman. Güçlü Müslüman zayıf Müslümandan iyidir. Veren el alan. Evet, ama bu ne çerçevede olacak? Halal meselesinde. Halal dışında Allah rızk verecekse de acele etmeyeceksen rızkten. Bak Allah subhanahu teala buyuruyor. Dünyada toplansa o rızkı ki ben sana vereceğim, onu senden kaldıramazlar. Önleyemezler ki sana vermeyeyim. Dünya toplansa da sana bir şey vereler, asla beceremeyecekler meğer ben izin vermesem. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste de açıklayacaktı. Şunu da soracağım. Şimdi hep dış güçler, dış mihraklar bizimle uğraşıyorlar, büyümemizi istemiyorlar gibi cümleler kullanıyor vatandaşlarımız ve siyasetçiler de bunu kullanıyor. Var mı? Yani dinimize bir algı var mı? Bir algı operasyonu var mı? Dinimizi gerçek dinden uzaklaştırıp hani ılımlı İslam dedi Suudi Arabistan. Var mı? Ilımlı İslamiyet var mı gerçekten? Bakın ılımlı İslam kendisi ılımlı değil esasda. İslam'ı biraz şiddeti gösterdiler. İslam'ı yanlış gösterdiler bize. İslam yeri geldiği zaman cihat dinidir ama yani. O Allah subhanahu, o da dediğim gibi o da hakimin, emirin, başkanın altında olacak. Herkes kendinden durup bir kişi durup fetva veremez ki ben. Bir ülkeye bir saldırıyor olsa dinimize, ülkemize saldırıyor olsa bu memleketin yöneteni, devlet emretse cihada herkes farzdı geçsin. Dediğim gibi istemedim çok. Allah razı olsun. Gördünüz ki bazı sorular. Allah razı olsun. Ben de çalıştım ki temel. Ben de nasiplendim. 25-6 senedir din okuyorum onun için. Ben çok istemem ünlü olan, çıkan vaaz veren, sohbetler veren televizyonlarda. Çok güzel denk geldiniz. Neden? İzleyicilerimiz kolay kolay sonradan Müslüman olan birisiyle karşılaşıp da konuşamıyor. Ben razı olsun. Ben elimden geldiğince izleyicilerimizin sorularını size yönelttim. Ben 7 sene araştırdım, 4 senede Kur'an'ı okudum, anladım, sonra Müslüman oldum. Söz Milleti programında bugün vatandaşlarımıza sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Diğer vatandaşlarımıza devam edeceğiz bir sonraki programda. Haftanın her günü Söz Milleti programı 12.30'da ve 18.30'da Akit TV ekranlarında izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın.